Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee kɔn ruac mɛ dee kɔn liŋ jɛn ɛ breaking news. Jɛpɛ ca lat ɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ nyɔk rɛy wec kä Akobo kɛ Tiɛt Gol. Mɛn ban kul liŋ gua̱a̱th mɛ lɛ danɛ ca lat kɛ riɛk danɛ ci kɛn ɛ lat. Kä Akobo Tiɛt Gol kä Kan Kan. Riɛk ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ riɛk in ci tuɔɔk rɛy wec kä Akobo kä Tiɛt Gol. Ca lat ɣöö cɛ jɛpɛ, cɛ Nuɛr cɛ kɛ mak thi̱n. Ɛnɔ cɛ naath cɛ kɛ dua̱ny mac. Ɛnɔ cikɛ wut Nuɛr kɛl ci kɛn ɛ näk kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kä cikɛ nɛy da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Ci kɛn mɛn da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ naŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛɛl ɛ rɛy gua̱th ɛmɔni. Mɛn kua lat gua̱a̱th mɛ jɛnɛ. Ala jɛpɛ ni ti̱ti̱, dɔ̱ŋ dee lat ɣöö kɛ jɛpɛ ban mi tuɔɔk kä Kan Kan. Tha̱a̱ŋdiɛn la kɛnɛ Bär kiɛ Anyuak. Anyuak community kɛnɛ kɔn la rik mal a la lo̱ŋ kä Kan Kan kɛ kui̱c mi. Ɛnɔ, ɛn mi ci kɛn rɔ̱diɛn kulɛ mat. Kɛ ruacɛ dan liɛŋä gua̱a̱th mɛ mɛn ca nööŋ. A jɛn ɣöö ci Murle, cikɛ naath ci kɛn kɛ mak. Kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ci kɛn riɛk mi ce̱tkɛ nɛmɛ ci kɛn a lat. Ɛn duɔ̱p ɛmɛ mi kuacɛ lɛ go̱r ni kuacɛ la̱th yɛmɛ, ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö tëëkɛ rik ti ŋuan tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy dhuaaran kɔn in kɔn tin te kä Eastern Jikäny. Kiɛ wec Nuäär nɛmɛ mi thieekɛ Gambɛla. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti kɔn kɛ rik ti ŋuan la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kä riɛk in nhiam rɛydiɛn ɛ jɛ riɛk Murle ɛmɛ. Kɛn Murle in pa̱nykiɛn, näk kɛn Nuäär ni ciaŋ. Mi ci kɔn guic kɔn ta̱a̱ dan lɛt kɛn kɛ jɛ. Gua̱th dan ti kɔn rɛyrikä. Ɛnɔ, la kɛn Nuäär la kɛn ka mɛk. La kɛn ka mɛk bi kɛn ka naŋ, bi kɛn gaat, bi kɛn ka mac. Ɛnɔ ce̱tkɛ mɛ cian ɛn gua̱th mɛn ɣöö cikɛ Nuäär ci kɛn ɛ näk. Kɛn ɛ rɛw ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t, tin kɛ mɛn da̱ŋ rɛw ti ci kɛn kɛ naŋ. Nɛmɛ ɛ jɛth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn tɔ̱ni tämɛ ti kɔn rɛy riɛk mi tɔt kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Mɛn bia kulɛ liŋ. Mi kulɛ la kumɛ Kiir Mayardit lɛl kɛ lɛ jiök ɛn ɣöö pa̱th kɛ jɔk mi dee kɔn kulɛ ŋa̱c ɛ dee. Kɛ ɣöö nɛmɛ kɛn kɔn la tuɔɔk. Ti kɔn kɛ ji̱ tɛ̈t da̱ŋ rɛw ti banɛ ŋa̱c ɛn tämɛ. Bär ɛ thi̱n, kä Murle ɛ thi̱n. Kuanɛ päl kumɛ SSPDF ɛmɛ. Nɛy ti go̱r kɔn ɣöö banɛ riɛkdan tëk mi lät kɛn bi kɔn ɛ guic. Kɛ ɣöö ci jɛn first time ci ɛn cäŋ nhiam. Lakin kɔn näk ni ciaŋ ba la bit kɔn. Naŋ kɛn gaat kɔn ti gaat kɔn kɛ run diaal kä kɛ. Näk kɛ na yuɔp ba kä thilɛ na cut kɛ kɛ mɛ la kɔ la lar kɛ. Ɛnɔ. Riɛkdan ci rɔ lar ɛn tämɛ rɛy wi̱c kä Akobo kä Kan Kan. Kuɛ la Akobo Tiɛt Gol. Ca Nuäär kɛl ca jɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱n da̱ŋ rɛw kɛ mɛn da̱ŋ rɛw ti ci kɛn kɛ naŋ kɛn ti kɔn la jɛpɛ. Cɛn ɛ ŋäc ɛn ɣöö kɛ jɛpɛ kiɛ kɛ Murleni, kiɛ kɛ Anyuak, duno, kɛn community kɛl mi ko kɛn ti kɔn ti kä Greater Pibor Administrative Area, jɛn gua̱thdan cieŋ kɛnɛ. Ɛnɔ mi bek a bäl kɛn jäl kɛɛl. Duno ni ciaŋ kɔn lan ɣöö to̱ yɛ jɛpɛ. Jɛpɛ mi bëë ca bëë kui̱c, jɛpɛ la bëë direct, bɛ ben kä Akobo. Jɛn gua̱thdan la ɣɔk ti ŋuan bɛ ben a naŋ thi̱n. Kä ca bëë lo̱ bɛ ben naŋ na ki bɛ mɛn bɛ kɛ pec. La bëë lo̱ bɛ ben naŋ ni ɣɔk. Jɛ la lat ɛmɔni. Thilɛ jɛ mi dee ben baŋ i̱ bɛ pec ni mɛn. Thilɛ jɛ. Ni ri ti, dee ka Anyuak kiɛ Bär. Ɛn mɛ jɛn dan go̱o̱rä dee nyuak yɛ kɛɛl in breaking news mɛ mi pay rɔ dee latdɛ, kɛ kui̱ nɛn kɔn ca lat ɣöö jɛpɛ kiɛ Bär kɔn ci Nuäär ci kɛn kɛ mak thɔŋ mi. Jɛn dan go̱o̱rä bia liŋ ɛn bia te mal.